Twongere tuganire kuri gahunda z'amakuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho, ndizera neza ko mukomeza kugenda mugubwa neza. Amakuru ni menshi cyane akomeza kugenda avugwa hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuva uyu mutwe wa M23 wakongera kubura imigwano na leta ya Kongo. Hanyuma kuri inshuro uwitwa Joseph Kabila wahoze ari perezida w'iki gihugu ati ubucuti bwa Tshisekedi na FDLR Kabila yunze mu ry'u Rwanda. Joseph Kabila wahoze ari perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yanenze imikoranire ya leta ya kiriya gihugu n'umutwe wa FDLR, ashimangira ko ifite ingaruka mbi cyane ku mutekano w'akarere kose muri rusange. Ubutegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi umaze igihe bwaritabaje inyeshyamba zo mu mutwe wa FDLR ugizwe n'abiganjemo abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ngo zibufashe guhangana n'umutwe wa M23 uri mu ntambara na Kinshasa. Mu byo impande zombi kandi zumvikanye kandi ubwo zatangiraga gukorana nuko nyuma yo kwirukana M23 zagombaga gukomereza mu Rwanda zigakura ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame. Tshisekedi ubwe yumvikanye inshuro nyinshi cyane yigamba ko azarasa u Rwanda agakura ubutegetsi bwa Kagame yakunze kwita umwanzi w'igihugu cye. Leta y'u Rwanda ku rundi ruhande yakunze kugaragaza imikoranire ya Kinshasa na FDLR nk'impamvu muzi y'umutekano mucyo umaze imyaka 30 uri mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. U Rwanda kandi rwemera ko rumaze igihe rwarafashe ingamba z'ubwirinzi mu rwego kwirinda ko ziriya mpande zombi zahungabanyiriza umutekano. Joseph Kabila mu ijambo yaraye agejeje ku banyekongo nyuma y'imyaka myinshi cyane aba mu buhungiro yagaragaje ko Tshisekedi yakoze amahano yo kuvana RDC muri gahunda ebyiri z'ingenzi yarimo zari zigamije gutuma akarere kagira amahoro ndetse n'ituze. Ni gahunda zirimo amasezerano ku mutekano, ituze ndetse n'iterambere mu karere k'ibiyaga bigari, ndetse na gahunda by'umwihariko ku mahoro, umutekano ndetse n'ubufatanye muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse no mu karere. Joseph Kabila yunzemo ko ikosa riremereye kurushaho Tshisekedi yakoze ari ukuba yarafashe FDLR akayigira umufasha w'ingabo za leta ya RDC. Ibyo rero ashimangira ko byafunguriye amarembo amakimbirane yo muri Kongo ngo akwire akarere kose. Ati ibikomeye kurushaho mu kugira imitwe igambiriye ikibi ya FDLR n'amagana y'indi mitwe itwaje intwaro abafasha ingabo za leta ya Kongo. Guverinoma yafunguye amarembo yo kwikwiza amakimbirane mu karere, ibifite ingaruka ziremereye cyane ku mutekano n'umudendezo w'akarere muri rusange. Kabila yavuze ko ifite igisirikare gikomeye cyane kitagakeneye ubufasha bwa FDLR, ashimangira ko intege nke gisigaye gifite zishingiye ku kuba kiyobowe nabi. Akaba ari Joseph Kabila rero uyu wahoze ari perezida wa Repubulika Demokarasi ya Kongo yagiye yivugira. Hanyuma ku rundi ruhande ibindi mu bikomeye cyane yatangaje nuko yemeje ko agiye kujya mu mujyi wa Goma. Joseph Kabila Kabange wahoze ari perezida wa Repubulika Demokarasi ya Kongo yakanye amakuru yavuzwe ko mu minsi yashize ko yaba yarageze mu mujyi wa Goma, avuga ko azaberekezamo mu minsi mike iri imbere. Kabila yabitangarije mu ijambo yagejeje ku banyekongo. Ni ijambo yavuze nyuma y'amasaha make na Repubulika Demokarasi ya Kongo imwambuye ubudahangarwa yari afite nka senateri ubuzima bwe bwose, ndetse ikanatanga uburenganzira bwo kumukurikirana mu nkiko. Byitezwe ko mu minsi mike urukiko rukuru rwa gisirikare ruzatangira kumuburanisha ku byaha birimo kujya mu mutwe ugambiriye gukuraho ubutegetsi ndetse n'ubugambanyi. Ni ibyaha uyu mugabo yashinjwe nyuma y'uko mu minsi ishize byatangajwe ko yari mu mujyi wa Goma usanzwe ugenzurwa n'umutwe wa M23 Kinshasa imaze igihe cyane, ivuga ko rero ashyigikiye. Bwana Kabila mu ijambo yavuze yakanye ko atigeze agera muri uriya mujyi nk'uko byavuzwe. Yavuze ko ibyemezo birimo kumukurikirana mu nkiko, gufatira imitungo ye ndetse yose no guhagarika ibikorwa by'ishyaka rya PPRD Kinshasa yafashe imuhora kwerekeza mu bice bigenzurwa na M23 yabihubukiye. Ati ukuri niba ariko gukenewe twongeye kuguhabwa. Ati mu minsi mike ishize nyuma y'igihuha cyoroheje ati cyanyuze ku mihanda cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga havuzwe igihuha cyoroheje cy'uko naba narigoma aho nzerekeza mu minsi ya vuba. Ati nk'uko byavuzwe ahandi butegetsi buriho Kinshasa ati bwafashe ibyemezo bidahwitse, ati binarimo guhubuka guteye ubwoba, ati ibishimangira uburyo demokarasi ikomeje no gukendera mu gihugu. Bwana Kabila mu ijambo rye kandi yashinje ubutegetsi bwa RDC guterana abaturage bo mu burasirazuba bwa kiriya gihugu ndetse no kubahana biciye mu kubafungira serivisi zitandukanye zirimo iz'amabanki ndetse n'ingendo. Bivuze ko ibyakozwe na Kinshasa ari ukuniga bariya baturage ndetse no gushyira ubuzima bwabo mu kaga birenze ibyigeze bibaho mu mateka. Joseph Kabila yayoboye RDC hagati ya 2001 na 2019. Nibwo bwa mbere uyu mugabo usigaye uba mu buhungiro yari yiniguye nyuma yo kuva ku butegetsi yasigiye Perezida Felix Antoine Tshisekedi, ariko bombi bakaza gushwana nyuma y'igihe gito cyane.
Hanyuma mu yandi makuru akomeza kugenda avugwa, amafoto Perezida Trump yeretse abanyamakuru avuga ku bwicanyi bw'abazungu muri Afurika y'Epfo akomeje kurikoroza mu bitangazamakuru bitandukanye. Kubona na Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa Trump yerekanye inkuru ifite ishusho y'imifuka y'imibiri yarimo gushyingurwa. Trump yavuze ko iyo mibiri ari iy'abazungu bo muri Afurika y'Epfo biciwe muri iki gihugu kubera irondaruhu, aho atatinye no kubyita jenoside. Iyo nkuru iriho amashusho, yari amashusho ya video ya Reuters, ibinyamakuru by'Abongereza, yafatiwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Gashyantare uyu mwaka. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Bwana Trump yerekanye amashusho ye ya video ya Reuters, ibinyamakuru by'Abongereza, yafatiwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu rwego rwo kwerekana ibinyoma ku wa gatatu nk'ikimenyetso cy'ubwicanyi bwibasiye imbaga y'Abanyafurika y'Epfo. Trump yagize ati aba bose ni abahinzi b'abazungu bashyingurwa. Ati mu by'ukuri iyi video yasohowe na Reuters, ibinyamakuru by'Abongereza, ku itariki ya 3 Gashyantare, yerekanaga abakozi b'ubutabazi ba Red Cross bazamura imifuka y'umubiri y'abiciwe mu ntambara yo gufata umujyi wa Goma wo muri Congo. Inyandiko ya blog Trump yeretse Ramaphosa mu nama ya White House yasohowe na American Thinker, ikinyamakuru cyo ku rubuga rwa internet rwita ku bitekerezo ku bijyanye n'amakimbirane ashingiye ku moko muri Afurika y'Epfo na Congo. Kikaba cyarifashishije iyi foto ya Goma cyerekana ibyabereye mu gihe ingabo za Afurika y'Epfo zari zikiri mu rugamba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na M23. Umunyamakuru wa Reuters n'amakuru by'Abongereza wafashe aya mashusho akomeje gukoza isoni White House, ibiro by'umukuru w'igihugu cy'Amerika, ni Ali Katanti wari Goma ahagarariye igitangazamakuru cya Reuters n'amakuru by'Abongereza, yagize ati mu mboni z'isi yose Perezida Trump yakoresheje ishusho yanjye, akoresha amashusho nafashe muri RDC agerageza kumvisha Perezida Ramaphosa ko mu gihugu cye abazungu bicwa n'abirabura. Umwuka hagati ya Washington DC na Pretoria ntabwo wifashe neza kuva aho Trump agiriye ku butegetsi muri iki cyumweru. Ramaphosa yasuye Washington DC kugira ngo agerageze kunoza umubano na Amerika nyuma y'uko Trump anenze amategeko agenga ubutaka muri Afurika y'Epfo. Washington ikavuga ko ayo mategeko yashyiriweho kwibasira abahinzi ba munyamuke babera, mu gihe Afurika y'Epfo yo ibihakana, ahubwo igashimangira ko ari amategeko agamije gusaranganya ubutaka muri Afurika y'Epfo. Ibyo rero bikomeza kugenda bivugwa. Turagaruka mu kanya tubera hamwe n'andi makuru atandukanye akomeza kugenda agarukwa.